Mulwa datelo Pachaka pamuza bala umasiya Pacha sati mulomo Tikapatidwa tumwai sife madolo Tikufera njia malepa Tiko mpano aluso halipo Omwe angate kupunzi tanku tutula zindi Dineyo Kibadile changa Sinaone zaona hii Bwanti. Macha sikono andira latira. Andivungundumura. Amakasukona ke. Macha sikono. Omwe wakazanga. Kulalata Andivundungumura. Kulalatira inuyo. Ineyo ngasine mamuna. Akunna kuti kani yake nalichonje. Ndiri pa phone. Umukalipira bweziranga wakale Magadalena. Ndi usamandi zolowere. Mena kugulia za kujazija. Ufuna kugulira be. Mukalipira Magadalena ucha. Ineyo mukalipira. Mata sikono kanabi salapati. Kumbisalia munako. Si chimo limene. Osati mwembe mwapitiriza. Napati nakasiti zikali moze kani. Iyayi, mundibalitsa. Kundibisalira. Fokoma bisalia munako kuti kumkaikira. Kungobisalia kukako kuti kumkaikira. Olo mugwire utoka bangati vuta nduchani utambisalira kali. Kandi sisi mizapanga munako zijaya. Kandi iti yo bisalira yo. Mani pesa? Mufotokoza. Ndibwera yapo ngozi. Wakwera aja sikono. Ukula kwa Magadalena. Uye chifuni cha mchani lina. Iwe unana umosomandi kwe. Ndiye kundikoka tu kwe. Kundikoka tu kwe. Nyumba kwekeme. Ile maja sikono muni peraja. Ndipo ya ni pavu posa ine tawa. Muna tawa. Ndio tawa mabwera ku. Kuti tiyanga nenkani yapo ngozi olo inuyo. Sina kuti abwezerano akale ndi Jamali. Ya Jamali imona makagula kwa mphani. Abwezerano Jamali salipo. Mmacheza nawo. Nifetenga ndakuti ofadi Jamali ajanda abwezerano akale. Mukucheza nawo. Ndio kuti mwamba kwenda nawo. Kodi mufuna ndikumvele ningani yanu iyi kapena mutu wanu uli bwino bwino. Abongozi. Basi. Ai nebasa ndivuta. Nanga ndibwera kwa abongozi kuti ndikusole tani. Chifukwa imene nomuchoka yanuyo mungapita iyi. Ndikupata nakasi ndikufa. Ajamaliwa iniwe mwadzi wa bwanji mwana uyu mudatsa kukwatira ali wa ng'ono. Ndiye abwenziwe iniwe mudziwa kuti ajamali chifukwa chechati. Kodi muliro babanji bwanje banja lino. Nakasi anthu amanena kuti apongozano aja akaenda ndi awo ajamale. Fana ajamale na pasa yani na pasa mango. Aliya mkupereka kwa apongozano akale. Apongozano akale. Apongozano ajatu. Amaenda ndi ajamale. Mimba yo yamba ana pasa ndani ya Jamali. Ati mimba yo yamba na Jamali kujana. Bambu. Musalitengera kutoso mwana. Mwamba. Ngani maseleta kazana mwende mwe amina la kusaye kwa mahina yai. Mwamba. Mutu selera kama mutu kala mwe. Ndine ndani ne. Afrika ntoya. Afrika ntoya ndio. Afrika ntoya. Musadifusa sasa zimenezo ngani masela kwanu kwakutikhala komwe. Soma ino mundika lipira ine. Iwasu baba kuzona kuti nenti chibwenzi da Jamala. Jamala udawo na bwanji bodiwo yemena amadzongo atira ulili nenti lo mkukali. Ajamali. Ajamali. Tuchulika ndichiyani kubanja kwa. Ineso ndabwera nkani yangu. Sini madziwa so kuti awa kuchoka kumena choka kunyumba kwa bwera kunoko. Chifukwa chani koda muna kwa mandiseberetsa. Umakapana ozotani kuti atsindilowa. Ine sindi kuziziwa. Ulula tulero. Ine sindi kuzidziwa. Ine yamkanango ndiri. Iba abanga manena kuti nemimba yoyamba ndatenga ndi Jamali ati ndani Jamali ndatenga mimba. Kwani mwana wakana ndani? Amene mimba imeneyo. Mimba imeneyo emene ndatengayo inuye muhidziwayo. Mwana wake dzina akana ndani? Mazunzo. Koma inu Mwazirenga uyu. Ina vato takuli tatu. Kuna kuti mimba yo yamba nani pakapezi Jamali. Alikumene kujaona kwatira kuti. Apo iya sima kule. Kuma kuti apongoza ngawa anapaka chibwezi ndani ndi Jamali. Ndiyeka paka chibwezi ali pa sukulu Jamali ndo kwapasa mimba ndikubereka nani Mazu chipanda imazu. Ndekuti maitamo ndiyano siyana. Iya tinna to yamba ikai. Iyayi ndekuti ali kwa wina bambo. Azakali. Ukala ngati kahule. Tesuka wi kuti kandi ana usiyana ndi kulenga. Kumakhala kupata pa nthawi yake. Kupata cha
kwa ine mukhanga ndi madumpha malire kudumphatu madumpha malire inonso singalole kuti muzasewelesa ayi sangandichititse tukutayi ine ngati ndakula kufika msinkhu umene ndili pano papo chipanda iwowa ine bwezi musanandione ndeba kuendeka pazikhala malire andikhani mene mabwera naye kunoko sinkhani yoti mungamauze iwowa wansimapita kwa malume yangu chifwenzi Kodi alam. Nani manduza ndiyo mwe. iyayi awatu ine ndapezerera akuyankhula foni ati ndi magadaleni Ndendo ulamba. bwezi nawo yakalekale ndimene amayankhula nawo pano mpaka na listi imene akhala kumugulira zinthu ati nkhuku fifite ati chani kumene ndimakhala ka masiku angati nkhuku yosadya Achimwena kuti list ya Magadalena tuli nayo. Ati muli ndi list ya Magadalena. amakhala chonchi ngati kuti sakuzidziwa koma akuzidziwa ineyo kodi ineyo ntanena kuti ndiziyankhula ndi zibwezi zanga zakalekale kaya chinali chimodzi kaya zinali zingapo iwo angamamve bwanji cholankhulira ndi munthu anali chibwezi chako chinati chikhala chani mmakhala mukufuna chani Ndipo munaganiza bwanji. kodi ngati kunali foni ino ngati mukaziwa zoti bwezi lanu oyamba yesu munathane naye chimene mukandifunira ine ndicha mukandifunira kuti nzakhale no kapolo lero munali ndi nkhani yopsa ngati iyi chifukwa chake mmabwera ngati kuti mudzaphimbe nkomane na nkhani zanu zimene mmazona za mutuzo iya kodi ngati nkhani yitu ya amakhala pa whatsapp amene owa ine ndagona chonchi iwo ali pa whatsapp mpaka na 2 am kumaseka pamene popo ine ndilipompo ati ma Facebook kumaseka pamene popo singodaboti muhehe amumwetulira iweyo ulipompo wagona kulephera kuti koma abambo atu ine ndikuwafuna koma ali busy iweyo sokosa ntenga foni yako nawe sonkumaseka bwana ine foni yanga awamandiresa okhala nayo whatsapp Akuti Awamandiresa akwiya. Ni nkhani ya Magadalena. Magadalena yo. Kazi wakale. Akuti apasidwa mimba ndi munthu wina. Ndiyo kupasidwa mimba ndi munthu wina awakwiya nkhani. amafuna iwo atabereka mimba Ndipo ndipogona nkhani ndipena kwezita kumusala. kuti chinakhala Ndipake. bwana uli naye mapedelena tikuferanji inayambidwa cholinga chonena kuti anthu aziphunzitsidwa azisangalatsidwa komanso azimva nkhani zimene iwowo sakuzidziwa. Programu imeneyi yauna akatswiri ambiri akubwera ena akuchoka zimene zimathandiza kuti programu izikula chifukwa Mulungu anamulenga aliyense ndi talent yake. Monga wina akachoka wina akabwera makhaso ndi zake ndi anthu amaona kuti izi zikusangalatsa kuposa zakale zija. Monga ifeyo tinayamba kalekale ndiye tikufuna kuti tisegule sopano kuna kuti anyamata aku Chancellor College amene amapanga fine arts ndiye amene akudziwa kuti anabadwa ndi luso la acting kapena kuchita masewero azilowa mmene mumu. Nkhani ndiona kuti sindikufuna kuna kuti akhale anthu maganizo kuti Michael Kusi akangomwalira kapena kusiya kuti kuferanji kuti kuferanji yafa zimene sizikhala zabwino. Kuna ndifuna kuti ena anyuwani azibwera aziona kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani programu iyi cholinga chake ndi chani kuti ifeyo tikamati tikukalamba kapena iyayi kudwala kapena kumwalira olowamo athe kuyipitira tikuferanji mpaka nakale mwina ifenso mayina tatayiwalika zikukumbukira kuti unali amanga nyakale koma programu yetu kuferanjiyo ikupitizirabe. Ndiyeno ndifuna ndiyesese kuti achinyamata ambiri akuluakulu amene ali mkopeza nyuwani abwere kuti nditu kuferanji ipitizire kukhala bwino. Ine ndipitizira kupanga nawo act koma nthawi zina ndizichokamo kuti anthu ena anyuwaniwo azipitirira kubwera kuwapasa sapoti pang'ono koma ndikanalimo kuti kuferanji sindikusiya ayayi. Malemu Smart Khambe anasiya chodwala koma iwo ajalala tikulire okalamba koma malikonda kupanga acting. Umaona ku Nigeria kuli nkhalamba zimapanga acting ndi ntchito yawo imene Mulungu anawapasa. Ndiye sizinthu zoti munthu kumati ndapanga nthawi ndasiya umangopanga mpaka kuti pakale panopa ine singati kupitizira. Chachikulu tikufuna nkhope za nyuwani zibwere kuti nkhope zakale ngati zingachoke wina samati ndiye tikuferanji yafa tikuferanji ndi Amalawi ngati alipo tikuferanji ipitira kukhalako. Ndiye ndiafunira Malawi zabwino zonse tikuferanji ilipo moti ma episode akubwerawa ine ndikhala ndilimonso zikwambiri.
Maswera. Maswera. Ndufusa, ndikufusa ndufuna chani? Usandifusa. Ndikufusa ndimafana ndufusa uli kuti. Kodi yona iwe chithawire kunoko wabweranso? Waiwala tunasiya zovala zako kuno? Sukuzifuna bwanji zovala zako? Iwe zovala zako zonene ndingavala. Kodi manganya? Iwe yongobwera uzatenge zovala zako. Basi chifo iwe chithawire chija suna olugimba foni olokunena kuti zovala zanga nzatenge. Inende ndizisunga zovala zakozo. Inende ndana kuti ndizakugirisa ntchito ukabwera. Ndeze vala zako zindizita. Zikhala konkuno bwanji. Iwe poto kukana kuti suzabwera kuno. Ni ubwera uzatenge. Nanga omatu subwera uzatenga nde ubwera liliro. Ukanane na siku kananga ndikudikirire. Nono wajani weni mwana ukachira uto nono. Okay, chabwido. Omaba. Ndekungoturukira mwazizi. Azatu mnali pa malavu. Mnali pa malavu. Malavu so ndibodis. Ino mayakula ndani. Ndisake phone ndo kuti nali pa malavu. Iya ino mayakula ndani. Inu mfuna muziwa amene ndikuyankhula naye? Ine ndangapeza ndamuziwa kale. Kuti ndani? Ino mesa mayakula ni manganya. Ndi. Kodi ino so mafuna ni manganya? Isizo mfunazo koma kuti unokwa nasiya zovala zake. Amasiya anasiya bwanji kuti azisiya zovala zinakhala bwanji. Muntu usiya zovala zake. Amasiya akutani. Mumachitana chani choti mpaka nasiya zovala zake. Alibe zimene timachitana pano koma mungomva zoti anasiya zovala zake. Ngani yake ndimene? Koma to mukutaya nthawi. Yota. Ni manganya yoto. Bwana. Manganya panopo ni nkaza chesimene chikondi chilili. Manganya panopo ni nkaza che malavu ache siyano. Mwani mvesesa? Wamuona kuti. Wamuona kuti. Ine ndamona manganya atakugulisa uje ni misungu ni nkaza ache. Pali chikondi, pali love to love. Agulisa sungu kuti. Agulisa sungu pa uje ni pa sikapu. Manganya ndamona ndi nkaza ache atatenga na kupita kunsika. Ndadusa ine pakonde pa manganya ndamona manganya nikaza chali pakonde akusasa na kazi yakumusasa manganya uje nikaya maji achana kumpukuta kukamwako. Irunde basi muzikhalira basino uzatakalira zovala zako. Ine ngani kuti pali zifugwa. Kodi amwali ngati sekeni zimene mabwerera. Ino chino chili chose ndachimva chomwe chimene mmanena. Nanyoni. Ndenkani ndimene ndakuuza ni msanaye nthawi ine manganya. Ngati pali munthu wina tolana naye ine. Koma na manganya ndiye. Ine ndana kuti ndikutolana ndi munthu ufuna nditolana ndi manganya. Tasiyena chamuna ine achewo. Angobwera basa kuone ni usirupo apa. Zovala inu ndiye munaonedwa kale usiru. Ngati munthu kanafika. Bili bikira nkadi mene bwana. Iyo ni mene mwe yankulira phone. Inu mango fesera mukudanda ura za asaimbe phone pakomo. Asaimbe phone. Asaimbe phone mukwa. Akonyamula ndizovala zomukatulire kwa kaza ichi. Ndinyamula bwanje ndiyo ndikatulire kwa za. Akakupalase liko. Azonyamula yekha. Basi zimene mabwera eniwe ndi zimene. Iya inasema mabwera ya zimene. Nangokumana nazo. Ndipo tokaona nyanja anakaona ni mvuzo. Ine ni mabwera atu kuti ndikutenge ndipite kuti. Umtenge tipite sekuti. Tipite ku banki kuti. Ku banki yake itiyo. Ka uje ninuyo First Capital Bank somweziwa. Sitinagwirizane nanu somuuchita kudabwa apapa. Sitinagwirizane. Mandizunguza moto ninkanizane zime makamba apapa. Tinagwirizana. Umaenda ndiziko. Tieni ndikutenge. Mukasegule account yanu. Ku First Capital Bank. Banki yeni. Yoziwa kulandira bwino makastomala. Yoziwa kulandira bwino. Ine muntu tinene kuti kusunga bwino ndalama.
Kodi ni ndrama zanu masunga kumene? Yetu ndrama zathu za nkhonde tuti masunga kumene. Zabaki nkonde? Masunga kumene? Tinasegula tu kumene kotuwe. Tinasegula kumene ku First Capital Bank. First Capital Bank. Inde. Sina nake tu chito kuoneka kuna kuti ndikoma ngamwe. Ndapapatisa cheni. Inetu kumandiuza bwino. Ine bwanji nditenge ndirama nyumbamo. Nasegule nani account. Ngatisalira. Ino tusinthawi yosalira. Ino sinthawi yosunga ndalama nyumba. Abali munthu akakubwerera nyumba. Pophunzitsa anthu mmene timayamba tikufera ndi tinayamba ndi za HIV AIDS. Kumauza anthu kuopsa kwa HIV AIDS mpaka na lero timauza be anthu timaphunzitsa be anthu. Monga pakali pano nthawi yolembesa za chisankho ni ntchito yathu kuphunzitsa anthu kufunika kwake kuti anthu azipita azikalembesa akalembese mukaundo wa chisankho ameki akalembe kuti azapange chisankho chifukwa ndi ufulu wawo. Nkhani imeneyi ndi imodzi imene tikufera njima yang'ana. Palinso nkhani ina imene anthu amayiopa kuinena chifukwa tikufera njima afuna izikadayivira zinthu zimene anthu ena akuona ngati kuti muchizungu amati politically sensitive. Ukanayizipa ndale njokuti zikuvuta. Iya tikufera nji imaluwa amene pajapo ndikulankhula monga chinthu chisiwe kuti pakali pano pa njira yoti yendedwe ndi iyi koma anthu akuyenda ukuku usanamizire kuti asindikuona nena sakuyenda anthu bwino chifukwa zimene wanalerozi mawa azazifuna. Nkhani yakulera anthu ambiri amayiopa kuti ayikambe kuti anene kuti please kuleraku tentirereni ana akachuluka nyumba zimavuta. Nkhani imene tikufera njife timalankhula ndipo zimene zizitipitiza kulankhula. Nkhani za baibulo nkhani za uzimu tilankhulanso. Nkhani za mwambo tilankhulanso. Mwachitsanzo masiku ano ana ambiri alibe mwambo amangochita zinthu kuyang'anira pa social media. Social media ndi dziko limene ukatisamale ukakumanako ndi satana. Ndiye tifuna anthu akale okondwa usangalala mavuto tili nawo koma tikufera njizibweraso mpalongosola why this why not that. Koma moyo uli bwino uno eti hayi wabwino eti ndithu yamike paicho basi kuma kulipo ndithu tu kutentha kuka inu tu kutentha kuku apangisa kuti manyumba mutisiyane pogona. Kodi anthu mwasiyana pogona amene muli ndi mabanja kutekera basi kamera mukwanenera anthu amene ali ndi mabanja ino nanga muli nalo banja kutekera basera nanyo ine panopa kuti kundaichinje togona pa cement madamu pa bedi chabwino zimene tuzilili manyumba chabwino ino nanga mwangotiyendera ngati nkhani yaikulu imene ndabwerera chifukwa ineso ni makufunani yes akhala notakumana takumana ofunana okaoka kuti pachazamu zazisamba zimupitizabe kuteroko inuyo mwangondibaya pabala nkhani yazisambayo ine ndikupitiriza koma zimakhala tu ndi zinthu zache sikuti kumangoti china chili chonse tenda ina ili yonse tiyeni uko tenda ina ili yonse iya ndipite kwa nanyoni tenda ina ili yonse iya ndipite kwa nanyoni anzano aja mmacheza nawo bwanji awa amulerema mukamakhala pansi koma mumaunikirana mumauzana kuti ichi choyipa ichi chabwino koma kusamva kulucho kusamba ine ndingavomerezatu kuti ndosamva ndiwa makani kwambiri inu mungakhulupirira kuti anabwera ndithu iwowo kunena kuti ndafunire mankhwala achani mukudwala achani aliya ine ndavutika mwavutika chana amulere mbata ndiuzeni iyayi komano kungoti basi ndangoti iyayi ningolawa mungolawa achani iyayi ngoti ine amalawa pachiwaya kapena uchadikira nawo nitu ntoza nawo ngati ndati mukati kulawa mukutanthauza chani iye uchankomandi yankha kuti ati ali ndi chindoko ndindoti sikulalero kodi zindoko zasala mabomu asala zisonono zasala anthu amukudwala nawo zimenezo kweni kutayirira kwanu ndikotani mimi pakulira iwo pakulira iwo ati
mene zimakambiriridwa zokunazo kuti munthu ukakumana ndi nzako tiyeni titani tiyeni ticheze motere tiyeni tipherere motere tiyuze kondomu kumaso tiwadza ndokwatira akwadumba akazawo kumakapanga zimene mwaona ndi zimene zimapwetekereka tuifazimayi mwapita uko mwakapanga zanuzo ati amafuna alawe kuti chali chimene iwo sanalawepo nchere uli kunyumba kwawo kusakuona bwino afuna nchere wino wapadera danger ndinjeko ndimene yatinga matenda ndimene chimenene fese unazokuta ndimene ndimauzere nzokuzoti koma zuwa la lerolo munthu ukatenge matenda ngati amene komanso ananyo ineyo mudakalipompo tikamapanga zinthu tizikumbukirabe kuti HIV ilipo sinate iyayi koma vuto lake ndilokunaya kuti anthufe chimene tilimbana nacho tikolimbana ndi zinthu zazi kulimbana ndi zinthu zokuti kodi izizi tikuyiwala za umoyo wake HIV sinate idakali pakati pathu ndipo idakali mthupi mwathu yes imene ikuyeneneka zokunazo kuti imene yoti limbane nayo be panopo tinasiya kukamba za uje saka chilombo koyambisa matenda a AIDS ndipo mudakalipompo chifukwa zinu ngati chindoko mabomu chizonono mauka songeya ntenda zonsezi zimakhala kuti no zimakagwira malo obisika ndipo tinene kuti ntenda zonsezi zopasirana sopano ndizopeweka kupewa kukosa kuchiza mukuyankhula bwinotu chizaniwe koma mmakhala naye nditundu kumuuza bwino chifukwa ntenda ngati zimene zizi siku lalero sikuti muzipita mphiri muzikakumbakumba misisi pesa zina zati matenda ena ake njeni zikakumba mankhwala auje ndipo sindaziwa ntenda ngati zimene zizi kachirombo kamakhala pafupi kwambiri funi mabala sono kachirombo kamafuna mabala awo chifukwa kali mmagazi kalo wabwinobwino sono iwe uli ndi bala wasubuka uyuso bala wasubuka mukachita ta imakhala mbwerekete inu komanso tu ine matenda amene waine imene ndimaonera zimafunika zimene zizi munthu upite ku VCT ukayezese uziwe kuti nazo kuti kodi ine ndili pati ngati akupeza nawo achilombo koyambisa matendako uvomereze ndipo usate uphungu umene watani amene akuuza kumama mwadondomeko komanso ngati atasakupeze nawo umvereso uphungu umenewo kuti kodi ndipewe bwanji kuti izizi ndisazitengese sizimakhala choncho kumano ntenda ngati zimene zikupasira nazi gwero la mphamvu ndikuchipatala Tatonde osama swapale akulwa datelo Kwachaka pamunza mbala umasiya pazo sati mulomo Chikapatidwa tumwai sife madolo Chikufera njia mbale panziko mpano aluso hali